Ют ҫӗршывсенчен Раҫҫее куҫса килекенсен йышӗ юлашки ҫулсенче сисӗнмеллех ӳсет. Шел те, пурте саккуна пӑхӑнса пурнӑҫламаҫҫӗ ҫакна. Чӑваш Ене ҫулсерен ютран 12-13 пин ҫын килет. Кӑҫал ҫеҫ республика территорине 11 пин пырса кӗнӗ. Вӗсенчен 90 проценчӗ Совет Союзне кӗнӗ республикӑсенчен тухнисем. Раҫҫей гражданствине илекенсем кӑҫал 262-ӗн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӳсӗм 48%. Анчах ку кӑтарту ытти регионпа танлаштарсан пысӑках мар. Вӑхӑтлӑха укҫа ӗҫлесе илме килекенскерсем пирӗн саккунсене пӑсма вӑтанмаҫҫӗ. Миграципе ҫыхӑннисенчен пуҫласа уголовлӑ ӗҫ-пуҫсем таранах. Кам суя укҫа-тенкӗпе ҫӳрет, кам ҫаратать, кам наркотиксемпе аппаланать. Саккуна пӑссан вара мигрантӑн ҫеҫ мар, ӗҫпе тивӗҫтерекен те явап тытма тивет. Ют ҫӗршыв гражданинне йӗркене пӑхӑнмасӑр ӗҫлеттернӗшӗн штрафсем 250 пинрен 800 пин тенкӗ таранах. Штрафа кашни ҫын пуҫне тӳлеттереҫҫӗ. Калӑпӑр, вунӑ мигрантӑн ӗҫлеме ирӗк ҫук пулсан, ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн сахалтан та патшалӑха 3 миллион тенкӗ кӑларса хума тивет е организацие пачах та 90 талӑклӑх ӗҫлеме чарӗҫ. Хӑй мигрант тӗлӗшӗпе вара штрафсем 2 пинрен тытӑнса 7 пин тенкӗ таран ҫеҫ. Саккунсем 2014-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен татах улшӑнӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен регистраци учетне тӑратма ирӗк пӗтӗ. Ҫавна май ял халӑхӗн район центрӗн территори органне ҫӳресе хӑшкӑлма тивӗ. Чӑваш Енри миграци службин управленийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл кашни район пуҫлӑхӗ патне ятарлӑ ҫырупа тухнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кунта пурӑнакансен заявленисене вырӑнти ял тӑрӑхӗн администрацийӗнчех ҫырма май пулӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.